Hi friends song khaklaya norok kahamna tongbaina hanai ang tini first vlog khaimani ang waisa phano vlog khaya kho hingke jong tabuk market o thangai tongo norok choya uino nai tongdi poilan chini paithak jora kat khlaiyawi te phaitong nang ba kaham kaham na tubunai chung ngenai di mong khasini bazar oro chung hati khaipayo yang khe bar moja phalo yang bu dukan chikan cha tongo nge yang rok gor buri rok ni goina gasi rok phalo buri rok ni goina gati phalmani mukhe yang roko hingke teikhe yang ke arok phalmani dukan oro kwmano tongo a phalo boiler phalo norok nugui tongkhana ro tam tam phaljak habno norok nugi yang gana te thang phungnai tabu norok nasikdi yang bai arok phalo yang bai yang sabe dukan tongo yang sito dukan belen bango jagawo aguraro wahan ko khalmane ro okay yang bo a tini le belai bazaro a mamang phalo tamsuba abang khasido tini ro bazaro boiler dukan kita yang buskang dukan tongkho yang hajingko chung guru ge phaijak ba yang ke bazar bising yang se original bazar oro bo mu kuthung rok phalo sem aro jin ma hana oro hanke second hand rok phalo ajaga bar moja phalo bchini yang bazar ro belai nu tumang ke tin le tamsuk ba ako khasia belai kha mu kuthung rok ngai yang ke hall kaisa mu kuthung pa hana singore mu kuthung hall no tini na yang begur kaji bes borok belai bangun phirogis ma phaisika yangni ar thangmali borok belai bini bagui yang pura pura jin paithak jora phunungan tongmani sang nakardi yang re thangmalian bagui no next time phunungna hena hai yang khiri dukan juta ba phalo mokhe library dukan jeng jutas khaiman dukan yang botongu yang bising phajing botongu yang juta phalo yang bo sini yang ni bazar nu kangke si chikon sa bisingo guru ge na kangke kotor masi guru ge manunor comment ke sadi bahai ma tongja khana o jaga ro khaina ni mujung khana ro salcha su khaimana no address no comment khaisa kangke address ok sawi ro hanai tini ni bagoi bas osung nongkha nube kana ni khakla tulan jing basal jara te buskang sala tui phai tong nor ni bai kaham video sa motong kurumi tong jing bai jingte bonon bai kaham video tubnai blog tubnai tini lomo just chini market se te market kota thangin no kaham video nor nai tong di choya uino chini channel no kisa like nang buchung ngete subscribe nango nor support kangke jung support manai non thanjo support chano kaham bai hamya te kaisa kongke kaham bai hamya norok comment kai sade bahai nangkha hambai